Selain mengganggu kenyamanan pasangan tidur, ternyata mendengkur juga memicu berbagai penyakit berbahaya. Bahkan diantaranya merupakan penyakit penyebab kematian. Berikut kami sampaikan penyakit yang muncul akibat tidur mendengkur. 1. Penyakit stroke. Bahaya mendengkur sering diakibatkan karena posisi bantal terlalu rendah dan tidur dalam keadaan terlentang. Kondisi ini dapat menyebabkan masuknya oksigen menuju otak menjadi sangat berkurang. Jika berlangsung setiap hari dan jangka panjang, maka seseorang akan terserang stroke. 2. Hipertensi. Tidur mendengkur yang terus-menerus terjadi setiap hari dapat mengakibatkan aliran darah menuju otak menjadi terhambat dan pasokan oksigen menjadi berkurang. Kondisi ini dapat menekan peredaran darah dan memicu tekanan darah mengalami peningkatan. 3. Jantung koroner. Tidur mendengkur dapat menyebabkan denyut nadi menjadi tidak teratur dan suhu tubuh menjadi tidak stabil. Kondisi tersebut memicu munculnya penyakit jantung jenis kongestif dan koroner. 4. Diabetes. Tidur mendengkur yang berlangsung bertahun-tahun dapat menyebabkan kekacauan metabolisme tubuh, sehingga tubuh kehilangan kemampuannya mengendalikan kadar glukosa. Kondisi ini dapat menyebabkan seseorang terserang penyakit diabetes. 5. Kerusakan otak. Jangan biarkan tidur terus-menerus mendengkur, apalagi dialami oleh anak-anak yang masih dalam masa pertumbuhan. Karena ketika mereka tidur mendengkur, pada saat itulah oksigen yang masuk pada rongga hidung menuju pembuluh darah otak mengalami hambatan. Keadaan ini rentan menyebabkan kerusakan jaringan otak pada anak-anak. 6. Tersedak. Seseorang yang tidur mendengkur dan memiliki peradangan berat pada saluran pernafasannya, maka ketika mendengkur, oksigen yang masuk melalui rongga hidung akan terhenti sejenak, dan akibatnya akan menimbulkan batuk karena tersedak. Bahaya mendengkur yang sering terjadi pada orang yang mengkonsumsi kafein berlebih sebelum tidur dapat menyebabkan seseorang tersedak. Demikian tadi daftar penyakit yang muncul akibat tidur mendengkur. Semoga bermanfaat dan sampai jumpa pada video cara mengatasi tidur mendengkur.